Hello, my wonderful people. Make una no vex for video wey I first do towards this woman wey dem say she kpai for Dutchland, okay? The information wey I get, una know as that our sister Esther be. Na she give the wrong information, okay? Make una no vex. As I just come across am, now I say make I bring her to una table. I no know say na lie she dey lie. Okay, guys, make una no vex. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. If you never like and follow my page or my TikTok, subscribe to my YouTube. Please do me a favor, do that. God bless you. My people, this information wey I first carry come say this woman husband na him kpai. Dem say na lie, say na high blood pressure na him kpai the woman. Make una no vex, okay? Make una no vex, okay, guys? So share this video for me, for other people to know. Thank you. My people, make una no vex o. As I come across am, I no even bother to know, to look. The way the thing just dey do me. Make una no vex. A lot of people dey write, "Justice for Mama Reremi. Justice for Mama Reremi." Who be the person? Na Esther. You understand? Na she first write, carry the information come out. Una know say I dey go school. I be say I no go school today. Dem later call us say we go go school. So as I just come back, the thing, as I just dey feel am, say, ah, how her boyfriend go just kpai the innocent woman? I no even bother to look, to hear, because as I just hear her, if go and check it. E dey there wey dem, a lot of people dey write, "Justice for Neneni wey her husband kpai for Germany." I no know say na wrong. Una see am? Please, make una dey bring right information to we the bloggers, abeg. Make una no come dey give us yeye information. Dem say no be the man kpai her, say she dey sick with 7 months old belle. Na she take kpai. You understand? This one na still lesson to other women. If you know say you get high blood pressure, you don born one, you don born two, please, no get belle again. Because the more you dey get belle, the more the thing dey increase. Abeg, dem no dey kpai pikin follow person. You dey understand? Dem no dey kpai pikin follow person. E get one woman wey dey still get the same diabetes. She get belle. Now she belle never reach 9 months, so dem take cut and come remove the pikin. I feel when belle dey 8 months. Na now she don first born one, na now she come vow say she no go ever born again. So women, dem no pikin, dem no dey kpai am follow person. Your mate dey born born, e no give you the audacity to dey born born because your mate get four, you must get four. No, you must not get four. No do wetin your mate do. Do wetin your mind, your power go fit carry. You don't understand? May her gentle soul rest in perfect peace. Anyway, may her gentle soul rest in perfect peace. Anyhow she take kpai, na very young woman. You understand? Na very young woman. She don first born two. Two. Whether the two na twins, I no know. But I dey hear people dey carry the information dey go. Justice for Neneni, justice. Now when me come do video, do my own justice. Na through commenters, people wey know the woman, when dey follow me, na e come dey give me the rightful information. Say no be the man, say the man na innocent. Please, the man, no vex. Okay, na make me redo this video. No be me first post am. Na wetin I hear, na I post. May the woman soul rest in perfect peace. So women, please learn from this. Always go for checkup. If you don get any wahala like diabetes, high blood pressure or anything, please, you don born two already. Take care of the two children. E no mean say you must dey born, born, born. People wey get money pass for this life wey we come dey so, na one or two pikin dem dey born. We wey dem dey give, na we dey do competition of pikin. I mean, as this woman kpai so, among the pikin wey she get for ground, how many dem go carry follow her? It's either government collect am or she get good family wey go take care of the pikin. Please, women, make we dey learn from wetin we dey come across. Abeg, please, una wey first share the video about the yeye news wey dem carry come social media, no be me carry am come. If I were the first person that say it, now una go blame me. Dem say no be the man kpai am. Say she dey sick, she get high blood pressure. Na e kpai her. Okay, wey she take kpai for Germany. Wait, make I look the city wey dem say e dey. Na Oldenburg. Oldenburg, the woman dey stay. Oldenburg for Germany. Na the woman dey stay. She first get two children. Two children. She first get two children. Very young woman. Very, very young. See am. See her children. Very young woman. May her gentle soul rest in perfect peace. She first get two children before she come born. She come get belle for her boyfriend. Be like say the one wey first born for them no dey, I no know. According to wetin we no go tie, she say na her boyfriend like her. But she dey find view, dey cry yeye cry. Wey she take carry yeye information come for us, make we carry. Make una no blame me. Walaho. Idigwe, walaho go go. Una know say I no dey do all those things wey you no gba. To know say I be good blogger. If I were the first person that blog it, una go say na yeye one I carry come. Based on say no be me first carry am come social media. Please, my lovely people, please, make una pardon me. I couldn't make me come correct am. I no fit delete the video because e don go far. Okay? Na make me come out to correct it to the world. Say I be talk, I no talk. Benin say agbere la of you be. No be the man kpai the woman. Na the man, na the woman sick. According to my commenter o, I no know whether na still true o. I no know whether na still true. Na two mouth I dey hear so. So any mouth wey I hear, if na true o, if na lie o, I will still bring am to una. Make una listen. Please, women, make una dey be careful. Make una dey be careful. Make she born for am. Make the man take stay the country. Na her enemy take see wetin she see so. Na she take kpai. Na she take kpai so. Please, women, be careful. Make una no dey make all those kind sacrifice wey dey be say una go kpai, leave una golden pikin. See as these children fine. As these children fine reach so, no mama. Na only God know whether na the man, na the boyfriend now, when she get the second, the third belle for so, na he born those two children. Na only God know. Na only God know. Please, my Nigerians, make una no pardon my blogging. I no dey carry news wey I no hear. Na wetin I see for social media. Now I carry come. Please, make una commenters. Na know say without una, how can I do without you guys? But she kpai, abi she no kpai? She kpai. But they say no be the boy kpai her. Say na sick she sick. Okay? Make una no vex my manner. Make una go blame that one wey you no know anything. Go see the video wey na ba where. Ogwale view. All information on my area, my maid dey blog. She wan blog. I no know even still carry the matter come give her. Wey una know say she no go school. Omaje school. Omaje school. Eh? Make una no blame me o. Make una no blame me. Abeg, na beg I dey, my commenters, my lovers, my sharers, my star giver, people wey you trust me, I no dey carry yeye news. Okay? Na wetin I come across for social media, na I carry come give una. Okay, guys? Make una take learn. At least learn, at least. Whether na her husband or not be her husband, sorry the guy. Women, learn from this. Okay? God bless you all for watching this video. Share the video. One love. Keep us together. Coming live soon. Coming on live video soon to talk about it. Bye bye for now.